Avelin nabonchauvin nilhah pha. Tuni lhah phat kachan hi kakisit mama jengin, speaker hi a nukhah pena pan kiti hi isei ding jouse ana sei chai kei nung uva kisei ji ahin, huphul umtah khat ahi. Ahijongle Pathen Lhagao Theng kithopina jal a ihin sei diu hintin, tuni lhah kei sei dinga committee in eina gonpeh chu ipi ham tia ahile, stewardship, gouching hina hi kahin sei ding hintin, lunglut tah a neina ngaipeh diuvin le amasan kahin temuvin ahi. Tengle tuni lhah a la hin sahpeh u Central Church te chunga kipa thu kahin seiyin, Pathen in phatthei boh tauhen. Pathen in athu isimnau phatthei bohpeh uhen lang. Chu stewardship kiti teng tah ahile, gouching tina ahi, manager tina ahi. Hia chu tuni jan a ilungthim uva, ipoh uva, igeldoh diu adei chu, van le leiset le asunga thil um jouse hi Pathen ahin, eiho hi achingtup ihiuve, ti pa hi, tujan a hiche chu inlama ikipoh diu chu ahi jengin ahi. Hia chu stewardship iti teng tah le, managing God's property ati chu, eiho aneipa hilouvin, Pathen a chu eihon ivettup u ahi. Ipi ipi ham ivettup ding u chu tujan hi group li in kahin koijin. Hiche ho chu ipi ham iti ahile, itahsau hi Pathen in theng, Lhagao Theng chenna in ahi jeh a chu ivettup u angaiye, ti chu tahsa vettupna ding khat kahin bolin. Chutengle, anina a chun ipi ham ivettup diu chu iti ahile, nei le gou ho hi, mitmu thei, sana dangka, in kiti ho, thil le lo jouse hi Pathen a kona gou inei u ahin. Tengtah le thumna a chun, tithe offering ti hi achom beh in kahin seinom kit in. Hiche sum le pai inei ho, tithe ho hi Pathen gou, eikivettup sah u ahin. Achaina chu ipi ding ham ti ahile, gospel. Hiche kipana thupha hi Pathen in akoudoh achate, Calvary Cross a alhatdoh, amite in aseiphong ding, achintup dinga eikinganseu chu, hiche gospel kipana thupha hi ahi tin tujan seidoh ding ina got ding u ahi. Ole vannoi hi iveuvin, kinahna, kidouna, gal kisatna, thina manna, nitin in aumin. Hia chun Rom bung 13 ho ivet ahile, hiche phat umchan hi nahon naheuve, nangho imut a kona khah phat ahitai, jan sot jo achetai, atin ahi. Khovah ding kon ahitai, atin ahi. Tukum, ningkum, kum masa lai a ithilsoh ho hi, eiho a dinga khahdohna phat ahi, sopite ho. Nidang lai chun gamdang a um, ling kihot ho, gal thuthang ho, kidouna ho, bomb kisekhum ho hi nasatah in ijauvin, igamsunga ana um kha ngaipon, ahinla, kum ni, kum thum chesa pat tuni chan geiyin, imit chang tah uva imuvin, eima ho insung ngei jong alhungin, kana lhilonna aumin, hiche jouse hin khah phat ahina aphongdoh in ahi. Mrs. White chun ipi asei em ti ahile, hitobang thilsoh ho, gal le tol ho, tengtah le ling kihot kiti ho, twipi kinong kiti ho jouse hi, Pakai Jesu Christa hung kitna ding keng khuni gin ahi, atin ahi. Lhonga iche ahile, ikeng gin khu kuruk, kuruk, kuruk kiti jeng ahi. Hiche agin tabanga chu, kahung vah ding ahitai, kahung vah ding ahitai ti, ahung na keng khuni gin ahi tin eiseipeh uvin ahi. Tunia thil imu ho, inaija ho le thilsoh ho jouse, tijat gimnei hahsatna ho jouse hi, Christan kot akiu ahung na gin chu ahitan ahi, ti hi amasatah in ihet diu kanom in ahi. Hia chun thilsoh ho jouse hi vet ahile, nang le kei a dinga atahsa pumpi, ahinna pumpi hinpeh a, Christa hung kitna ding chu kichen tah in muthei in aumin ahi. Hichun i Pau Pathen, Jesu Christa hi vana laltouna a touva, nomtah a vantil te hon avahchoi uva, kun uva, hitia chu atheng, atheng tia avahchoi chim joulou Pau Jesu Christa chu, nang le kei a dinga Bethlehem bongin mite musit le, o, jun le eh namse thethu lah a chu, hitia chu laltouna le aloupina ho dalha a, kineosah tah a hiche bongin a chu hung peng ahi. Hiche hung pengpa chun gentheina tincheng ahin thoh in, tichun Calvary Cross chan geiya chun, nang le kei chonset jeh in, nang le kei eikijepna ding khel in akijep in, ling le khu eikikhuhpi ding khel in, ama akikhuhpi in, tichun engbol in aumin, chule eikisetkhum ding u khel in ama chule akisetkhum in, tichun gentheina tincheng athoh in, cross a chun eina lhatdoh tauvin ahi, sopite ho. Tunia hiche Christa ngailutna hi athah in tujan in amasapen tah a geldoh dingin katem nom uvin ahi. Christa hi nang le kei a dinga itobang ham? Min thusim asei jeh a chu, Pakai Jesu Christa hi kahuhhingpu kalengpa ahi iti maimai ham? Ahilouleh ilungthim a hi kipom tahtah hinam ti hi tujan in kikhol kit u hite. Jesu Christa hungna ding anaitai, phat chomcha inei sung uva hi kisit tanga i um u angaijin ahi. Ole, prophecy neite ihiuvin, prophecy hoitah neite. Daniel bung 2 ho chu ivet ahile, Daniel in janmang amu ho jong chu isei soh kei tauvin, milim lentah khat amun, hiche milim lentah chu alu sana, ong dangka, sumeng, chuteng tahle thi, akeng chu lei le thi kihel ahi ti chu amu tai. Ipi seina ham iti ahile, khonunga thil hung lhung ding ho, Pathen in vannoi leiset hi control abol dan le, Pathen routine chu kicheh satsat a hung lhung ding ahi ti hettheina prophecy cha hin imu tauvin ahi. Sopite ho, alu sana kiti chu abeitan, ati chun dangka abeitan, sumeng abeitan, thi lenggam, hichu abei theilou ding kiti ahin, keng jung som in akikhen tan, tua avat chu ipi hitam tile, mol chunga kona koima kallhah lou, songpi lentah khat hung kitang lha a, akengphang ase a, hiche milim lentah ase lhu a, ama lenggam, hiche songpi lenggam kitungdoh ding bou chu ingau ahitan ahi. Hijeh chun tuhin eiho Seventh Day Adventist, ni sagi ni nina Jesu Christa hung kit ding ngahte ihi jeh u chun phat hi anai mama tan ahi, sopite ho. Nopchonna phat aum tapoi, kengkalna phat jong aum tapoi, leiset a thil kum 20 30 plan na ding jong aum thei tapon ahi, sopite ho. Hung vahchal ding kahi, ati hi Jesu Christa hi. Tujan chulai thim u chun, the King, ipi ti tam, ready for the King, ati chu. O lengpa chu hung ding tale, eiho, Churachandpur gam a jong ivangset jeh u iti diu ham? India lengpa hungin, ahung ding chun lamlen ahin sem jang uvin, chunglanga konin Salbung changei lampi thengtah in ahin sem tauvin. Tichun, bang akai tauvin, in asauvin, nasatah in akigong uvin ahi. Chutobanga chu eiho, Jesu Christa thisan a lhatdoh te ho hi, eiho, ready for the King ti hi, Jesu Christa hungna dinga hi, kei kakigon hinam? Ahilouleh kaji kacha kigon hinam? Ahilouleh church a kigon u hinam ti pa hi, lungset tah a, hiche hi tuchung khompi a kona ikigeldoh diuvin kadei ahi. Kei jong Pathen lungsetna jalin, Pathen in eikoudoh in, mang ding, thi dinga kaumna a konin, Pathen in eikoudoh in, hiche eikoudoh laiya ka testimony chu ipi ham iti ahile, Eve, nang ima nahilou vangin, nang hi kakou nahin, Nachena nam koma chen nang, nabol thei ima umpoi, nahet kham kham hi, gaphong jel tan ti chu tuni chan geiyin, kalungthim a hin amang pon ahi. Hijeh chun tuni hi imacha bol thei jong kanei poi, ahinla, Pathen houbung, Pathen thudih, Pathen in cholngah ni nit ding ahi, ti ho. Ahilou thenna hinkho man ding ahi, ti ho chu het kham kham a, kei jong phongdoh ding chun kana kigong in, vangsetna tamtah ana kitoh in, vangsetna iti ding vangphatna, chunga natna tamtah ana um in, thi dinga ana kium lai chun, houbung mipite ho, taona le kithopina jal chun kei jong damdoh in komin tujan hi na angsung uva ding thei kahin ahi. Ipi a sopite ho chu kahin sei ham tile, o kache kanam lah a hin khatvei beh hi, kam peh peh min thu sei thei tama leng o kati e. Kalunggel ho jong seidoh thei tama leng o kati e. Tuchung hi kei a dinga hi, last chance jong hi kha khat beh o ti hi nasatah a kana gel e. Hitobang khompi ho hi, kimo mumu thei lou ahi. Hijeh chun Mrs. White chun, khompi teng le hin Lhagao Theng hung kibung lha ding ahi, ati ji ahi. Chuchu kahet jeh chun Lhagao Theng kachan kha le tia kei jong, tuchung khompi hi nasatah a taona ana kaphon jing a, kachanga jong kana tao jing ahin, lolhing in kakihe in, speaker ho thusei ahoi thei mama jeng in, ahin sei jouseu chu kei a dingin pha in kagel in, kakilah lut thei in, chu jouse jal in jong Pathen kathangvah ahi. Hijeh chun tujan a hi ken, ipi kasei nom ham ti ahile, nangho jouse kangailu in, nang jong, hon jong kei nei ngailu in, Pathen lenggam van khopi nom lhung dinga hi, chulai a hi um ihiuvin ahi. Thil dang dinga um ihipouvin ahi. Chulai hi kineosah tua, Jesu Christa hung kitna ding lamlen sem janga, ready for the King, Pakai Jesu Christa, leng ho leng, Pathen ho Pathen, hungna dinga lampi sem jang dinga koudoh te chu ihiuvin ahi, sopite ho. Amen, iti diu ham. Hijeh chun tunia hi eihon, eiho Pathen toh eikhen thei u chu, setna ipi um ham. Phatmona lhepna ito, igalkaipi la lou chu ipi um ham. Hijeh chun chu jouse ipaithah uva, Christa hungna dinga hi ilungthim u ikoi diu ahi. Nang le kei jeh a Jesu Christan ichan gei genthei athoh hitam, a status asumangin, amelhoina abeitan ahi. Ole phat hi achom jeh in hung kinong kating. Solchah Paul chun ipi asei em tile, nakom uva kaum in jong, kaum louvin jong, kitahtah a hinkho naman diu hi kanom e, ati ahi. Tuni Christian te faithful ihiu angaijin ahi. Hoilai mun a che jongleu hen, Pakai a dinga kitahna nun chu inei diu apoimo lheh jeng tan ahi. Ajeh chu nikho phat anai tultul tan, Pathen natohna ding phat jong inei talou diu, kitahna ding man jong inei talou diu hi tunia ikitah lou uva ahile. Tunia hi Pathen na itoh lou uva ahile itile itoh diu ham sopite ho. Hijeh chun tu hi huhhingna phat ahi. Nataona tun kasangin ahi. Tu hi Pathen a hin, jing chu Satan a hi, itiuvin ahi. Hijeh chun kitahna hi apoimo lheh jengin ahi. Ole Rom bung 12 chang 2 a chun thil tampi ahin seiyin, ichennau gam hi kibungkhatna, ahiloule kilangkhinna gam, thina le natna gam, ahilou lhepna, houbung mipite sukhen thei ding thilsoh tamtah um ahi, sopite ho. Ichen khompiu hi, thilsetna jouse toh chengkhom ihiuvin. Satan in attack abol chu ipi ham. Pathen mite ho sukhen ding le, Pathen mite ho suhchavai ding ti hi Satan policy ahi. Hiche ho jouse chu, lhepna hung galkai a, lhepna jouse Pathen jal a hin pel galkai te ho, lhentum te ho chu van Jerusalem thah, khopi nom a lhung ding ihi jeh uva chu, tunia hi Pathen a dinga faithful ihi nauvem. Pathen a dinga ikitah u hinam sopite ho. Nathun themna chan ding, nathun themmona chan ding ahi ti ta chu. Maiphavetna umpoi ti ta chu. Kei jong thusei jongleng, Pathen a dinga kitahna kanei lou uva le nikhat le kakah kit thotho ding ahi. Tuni nikho kiti hi, ikitilkhou phat u. thilpha ibol phat u, o, ilunghei phat u, ikisemthah phat u chu ahitan ahi. Imutna kona khah phat ahung hitan ahi. Ole, stewardship, Pathen gouching ihinau ahin, eihon jong thenna hinkho hi apoimo mama jengin, Hebrai bung 12 chang 14 a chun ipi asei em tile, mi jouse toh kichamna ding le thenna ding hadal un. Hiche tilouva chun koiman Pakai mu thei poi, ati ahi sopite. Ahahna lom lom e na. Hiche a chun thenna le mi jouse toh kichamna ati tan ahi. Chuchu tunia hi ikikoison dingu ahitan ahi, sopite ho. Thenna kiti hi tamtah seithei aumin, thenna, lungthenna, tahsa thenna, neh le chah thenna, Bible doctrine juina thenna angaijin ahi. Athengte ihiu ngaijin ahi, sopite ho. Tunia ibohna cheh u ken, nangma bohna kahepon, nangin kei bohna nahepon, nangin nakihet din ken kakihet din ahi. Chea chu tunia hi van CCTV camera in hoitah a kichensah dai lou ahi. Tutua jong eiho chun video in chulai hi capture eibol uva, live a ipehdoh u ahitan ahi. Hia chu koimacha kilep theilou ding tina ahitah jeh a chu, o, mi mu louva jong, mi mu a jong kitahna angaitan ahi, sopite ho. Faithful angaitan ahi. Ineh ichah ho thenna hinkho iman teitei u angaitan ahi. Pathen houin nahiuva, nasung uva Pathen Lhagao achen chu nahet lou u ham, ati e. Nidang laiyin Muslim te ho houin le, Muslim ho le Israel te ho houin kisuhsetpi tona aumin, mi athangtom mama jengin ahi. Houin kisuhsetpi kiti hi min, ama that a alah ahi. Te. Itachan a sang hitam. Hia chu Pathen hi, itahsa uva hi ama Lhagao Theng chenna tahtah chu hiche lai ahin. Hiche Pathen chenna Lhagao, Lhagao Theng chenna tahsa hi, nangin ipi ham, nephalou, meikhu a nalhut lhut le Pathen cheng theilou ding ahi. Te ho. Ahiloule aphalou khat ineh ahile, Pathen cheng theilou ding ahi. Damtheina hi apoimo mama jengin, exercise la angaijin, mi adamthei louva ahile, Pathen phatah jong ahou theipon, mi adamthei louva ahile, thilpha bol ko jong bol theipon, hitia chu chaona tamtah um ahi. Damthei hi iti poimo hitam sopite ho. Doctor a iche leu, ihet diu ahin. Oxygen ana kitoh lai ho imu uvin, tengtah le, thinna, ahiloule kalna, ahiloule langthi, ikitoh tengtah ahile chun, damlai nikho apoimo dan hi kihe thei ahi. Hia chu tunia damsel a i um theina pa Pathen ithangvah a. Hia chu anase thei ding, ichunga natna hung lhun thei ding ho jouse hi eihon idalhah u ngaitan ahi. Sopite ho, hiche tobacco kiti ho, hitobanga hin na um nom am na ngaito le chun, itahsa u ikivenbit u ngai le. Hoi idei mama jeng uvin, damthei idei uvin, ahinla ineh chah ho hi, eisumelse ding u le, Pathen Lhagao Theng sulouna ding bep in ahung um dan ahi. Bible chun ipi ti asei em? Vannoi leiset le asunga thil um jouse sempa chu, kakoi dan kho ti hin nei hethem in. Sem Pathen van le leiset Pakai chu khut a kisah houin a acheng poi, atin ahi. Solchahte bung 17, chang 22 a chun. Hia chun achenna dihtah chu hiche itahsa u hi ahi, sopite ho. Hiche ithensah lou uva ahile, hiche itahsa u hi ichintup jou lou u tina ahi. Calvary Cross, Pakai Jesu Christa thina chu ga ngaito kit u tive sopite ho. Eloi, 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 lama sabachthani? Ka Pathen, ka Pathen, ipi dia neidalhah hitam, ati ahi. Nang le kei chonset apoh jeh a chu Pa Pathen in jong adalhah ahi sopite ho. Hichan geiya nang le kei a dinga thina hung toh a ihung lhat lou ahin. Hia chu ama dei banga ichon lou diu ham, insung mite ho? Thenna iti hi ama ding ahipon, nangma a ding joh ahi nahi. Thenna hinkho manglou ho, hitobanga hi hinkho iman diu chu Pathen in adeilou ahi. ole hin sei jal jal ing katin. Daniel te ho chu i ve kit leu hen, Daniel le aloi ho thum chu lengpa an neh ho chu ne nom louvin, tichun ni 10 sung athumin, Ashpenaz koma chun panpi ding athumin, kakisuhboh louna diuvin neipanpi in, tin, an cheh lou hing jeng seh ane in, kitemna nasatah in ana kitem uvin ahi. Nidang laiya kisun ho chu eiho dinga kisun ahi atin. Hia chu tu hi, hiche thu hi ha tam sei dang kating. Adventist khat ihi nauva chun, sopite ho, khoilou khoima, nehlou nehma, neh a, khehsuh lam lam mano ding ihipouvin. Hitia phalam lam mano jo ding ihiuvin ahi sopite ho. Kum ijat hitam Adventist ihi nau, iti le khang theilou hela i um u ham khat te ho. Ahilouleh ichan gei hitauvem, akhang ihiuvem ti hi tujan a hi, eimaho le eimaho ikikhol diu ahi. Hiche hi apoi apoimo ahi. Genesis bung 1 chang 26 chu isim ahile, Pathen sem ihi dan u akimun ahi. Hiche Pathen sem ihi nauva chun ama lim le mel in akisem uvin, tengtah le vannoi leiset pumpi a thil ho jouse hi eihon thaneina noiya Pathen in eikoipeh u ahi. Hichu stewardship tina chu ahi. Yes, tujan hin, anina a chun ichin tup diu chu ipi ham, phat le nikho mandan ithem u ngaijin ahi. Phat hi kei jong mandan kathem pon. Sam labu chun hitin aseiyin, kachih theina diuvin, kahinkho chomjiu, achom dan hi, neihil un ati. So teach us to number our day, that we may apply our hearts unto wisdom, ati. Hinkho kiti hi achom dan hi neihetsah un, aman dan neihetsah in, ati ahi. Kasei jing jengin kachihna ahin, O pate ho, tua pat in kum 30 hi leiset chung hi damna lai ding hijongle, nang le kei idam ding hinai mo, kati jiuvin adih lheh jenge, ati. Tua pat in kum 30 hi leiset um be ding hijongle, hilaiya um ho hi, atamjo hi, umna ma jong phabep khat vang chu kium talou ding ahi, sopite ho. Hia chu Rom bung 13 in eiseipeh bang uva chu, khah phat, Pathen hol phat, kisih phat chu ahitan ahi. Tua ikisih lou uva le itile ikisih ding tam, sopite ho? Tichun, thil jouse hin phat anei in. Thuhilpa bung 3 a chun ikimun, amavang ihol masat penpen diu chu ipi ham tile, seek first the kingdom of God, ati chu. Hia chu eihon Pathen hi amasa ikoi uva ahile, ima jouse hi hoi ding tina ahi. Tunin Pathen hi amasa ikoi thei naipouvin, kei jong nangho jong. Lunggimna hahsatna tamtah ito teng ule, lungngamna ding jong inei thei ji tapou. Kipa nikho inei teng u jongle, kipa dan jong kithem ji pon, Pathen amasa um ji lou ji ahi. Hia chu Pathen amasa ikoi ding dan chu sopite ho, neokhat hitin hin sei leng. Dongma kingai ho a konin gajil leu hen. Dongma kingai ho chu iti tauvam ti ahile, niseh a kihou ding, ahung kitholhah le kihou masat ding adei u ahi. Dongma ho chu iti tam tile, letter kithot ji e ti lai a chu na. Letter kithot in, hiche letter ho chu akisim nom in, lukhop kah a kikoi kit, kiladoh kit in, kisim kit. Hitia chu athu a letter chu kisim nom ji ahi. Tengtah le idongmate ho, insung mi ho jong chu, ama jal a chu insung mite ho jouse chu kilungset tha ahitan ahi. Na, kingai mama jeng ta ahi, kilungset tha ahi. Dongma chu dinga chun itpi akinei pon, na, idongmate dia it imacha kinei lou ahi. Tengtah le, ilungset tahbeh idongma chunga chu kitahna jong kinei ahi. Kitah a kitah ahi khat te. Dongma inei ho, ngai behseh lou ho vang kahepoi na. Ahivang mi kitah, dongma lungset tah ho chu adongma dinga, abelnu dinga chu kitah mama ahi. Dongma ho dinga chun, dongma dihtah ding chun, thilpha bol kichim lou ahi, dongma te a dinga chu na, thilpha hi kibolpeh nom jinga ahi. Yes, dongma ho toh chun umkhom kal jong kingah lel ji chu la, na, Mun chom chom a um jongle, ikimuto kal, umkhom kal kingah lel ji ahi. Chutobang ma chu eihon jong Pathen ngailutna ihet chen teng uva ahile, kihou jing ding thanopna hung um tan ahi. Taona. Chuteng tahle letter, love letter chu Bible ahin, Bible sim jing ding thanopna ahung umdoh tan ahi. Chutia chu, kingailutna dihtah um le Pathen chate ho jouse chu hung kingailu thei ding. Dongmanu inkote jouse akingailut thei banga chu, Pathen chate jouse jong hi hung kingailu thei tan tin. Chuteng tahle Pathen chate dinga chu itpi jong hung kinei talou ding ahi, sopite ho. Hia chu Pathen ingailut nau hi tujan in thah gel kit u tivin, ipi jeh a kangailut thei lou ham? Ipi jeh a chu Pathen thu kangai thei lou ham? Ipi ham chulai hindrance um pa hi ti pa hi ikholdoh diu pha kasan ahi. Ajeh chu phat le nikho hung lhung ding hita, thang banga kipil ding hita, hichea chu nang le kei in, ate ho, ikigin man lou va ahile, vannoi leiset a mi vangse penpen chu ihi diu ahitan ahi. Hichun, sopite ho, phat anei cheh e tin tuhin Pathen hol phat chu aum tan ahi. Hia chu Christa in van laltouna ahin dalhan jouvin isei tauvin, a status abei tan, amelhoina jouse abei tan, tichun tonsot a maha aput ding ahitan ahi, sopite ho, nang le kei jeh ahi. Ole hia chu iti sei tauva, Rom bung 14 a chun, iti nachon um chingthei un, lungthim bei ho banga um louvin, miching ho bangin um un, phat hi kitup keiyin mang un, ajeh chu tulai nikho hi apha tapoi, ati. Apha mong mong tapon ahi, sopite. Koima kitahsan to jong um thei tapon ahi. Koima kilungkhat thei jong um tapon ahi. Ucha jong, nupa jong, ahilouleh insah inlhang jong, hitobang dinmun, confusion lai hi tua hi kihing ahitan, tua hi khai e. Pathen chate ho, kigel pha kit tau tive, ithu het dungjui uva ihin u hinam, ti hi na, apoimo mama jeng in ahi. Taona le Pathen Bible sim hi apoimo in ahi. Kikhelna angai in ahi. Pathen toh family worship bol khom a, chuteng tahle Pathen toh phat man khom a, hitia chu Pathen amasa ikoi ahile, chuchun insung nom aso ding ahi. Tulai iboinau hi, hiche ho hi ahin. Mobile hi kiboi mama jeng in. WhatsApp ahin, Instagram ahin, YouTube ahin, na Facebook ahin, hiche mama hi limit ihet uva um thei diu. Pathen mite chu midang toh kibang lou itiu chu na. Ikhut choi u, mobile u jong midang toh kibang louva ichoi them diu, ikithem chu angai tan ahi. Ima jouse a, ama pui ding, kouchom, sapchom, kouhran, houbung ikitiu ahi. Eiho, alom alom a koudoh hilou, achom chom a themkhat khat a kikou khom umte ihi jeh uva chu, ihina bang tah uva chon dinga hi Pakai in eikou u ahi. Ole nei le gou ching ihinauva, sopite ho, hiche nei le gou Pathen in gam eipeh u hi, nang le kei, kei a dan, nang a dan a ikigel jiji uvin, ichonsetpi jiuvin ahi. Tunin gam inei u hi Pathen a ahi, sopite ho. Tulai ichennau gam hilai, Churachandpur town jouse jong hi, anei dihtah chu koi ham, Pathen gam ahi, sopite ho. Hia chu hiche, igamsung uva hin Pathen phallou ho nasatah in akibol tan, mite noise le Pathen douma bol in ium tauvin ahi. Hia chu gou chinga Pathen in gam eichinsah uva, Pathen in gou eipeh ho hi, ipi tile nang le kei in Pathen douma bolna inei uva, iki-angtangsah uva, ikiletsah uva, Pathen chu ijou bol got u ham ti pa hi, tujan a hi ikigeldoh diu kadei in ahi. Ajeh chu sana dangka le vannoi leiset a sunga thil um jouse hi Pathen in kei a ahi, ati. Sabbath School achesa chu ahoi mama jengin, Canaan gam, Canaan mite ho adeldohna chu Pathen lung atoh lou jeh uva, adeldoh a, Israel chate akoi ahi ti imu uvin ahi. Hia chun Bible sim ding tamtah umin achen chai in, isei thei pouvin ahi. Hia chun gam le goi nei ho jouse jong hi, Nang le kei a dan a i ngaito kha jeh jeh in akichonsetpi lou jin, asunga cheng Pathen chate ho akisulung jin, akisulunghang jin, kitomona jat jat aumin, kibungkhanna, kilangkhanna ahung um jin ahi. Tunin eiho Adventist te ho jousen ihet diu chu, ichen pha nau gam hi Pathen a ahi, Pakai. Nathu bang hihen, in ilut teng u jongle, o, mikhol te ho, kholjin mite ho lhunna ding le Pathen natoh dinga naphal hinam kiti ji chu. Hinge tile bou kilhandoh ji hi khat te ho. Khosung ho jouse jong hi, in ho jouse jong hi Pathen a ahin, hia chu thilpha bolna ding kho le veng a Pathen in eikichensah u ahi ti chun isei nom u ahi. Ole, Pathen in gouching a eingansena nau Pathen in, houin a neh le chah lhingset a koi din hop som a hop khat lhingkei in peuvin ati. Hiche hop som kiti hi som lah a khat hi lhingkei ngaijin ahi. 1000 imu le, 100 ahi mai in. 1,00,000 ahile, 10,000 na ahi mai in. Ahile chu chu bol lou phamo tia, 5000 tou penge ti thei ahipon ahi. Som lah a khat chu kichehsat a Pathen a inung peh u tina ahin. Hiche a som a khat peh kiti hi itobang a phachom hitam khat te ho. Vana bangkot kahonpeh ding u. Phattheina twisun a kasun letlhahpi hel ding nahiuve, tin Pakai in asei e. Tua hi som a khat peh atuina henailou ten tuchung khompi a konin som a khat phatah a pe dingin ikitem uvin ahi. Nei patep uvin ati ahi. Pathen a ahi. Tichun kache lena hin, Sabbath chungchang thu ho hi gari chunga kasei jin, ahile miho chun, Sabbath chu init ahile vangam kikai pai hitam ati jiuvin. Kei jong kadong jin, ahile thil khat nadong vinge katin. Ahile, som a khat peh hi vangam kaina ham, tin kadong jin. Miho chun ahipoi e, ati uvin ahi. Ahile, som a khat kipeh da henlang, vangam kaina ding bon chu hilou. Hile gucha le michom akihi in, vangam akikai theina dem, kati ji ahi. Khat te ho, som a khat peh jeh a vangam kaina vang ahipoi. Ahivang chu som a khat hi kitup tah a napeh louva, peh nom louna nei a le gucha le michom ati hi Bible chun na. Hiche gucha le michom kiti chu vangam a lut ding chu tahsan um behseh lou ahi. Hijeh chun Pathen hiche som lah a khat hi kei a ahi ati jeh chu phatecha ipeh ding u hi Pathen miten ibol ding lom u ahi ti hi tujan ihetsau jongle iseidoh nom kit uvin ahi. Ima jouse phattheibohna ichan u hi Pathen a kon ahin, loi nei ho ahin, business product ahin, achuteng le thil jat chom chom inei ho, increase ho jouse hi Pathen in, a kona blessing imu, chuchu eihon som a khat hoitah a ipeh diu hi Pathen chate bol ding lom chu ahitan ahi. Aga chu nang le kei a ding ahi kit nalai jin ahi. Phattheibohna, najet navei a mite hon Pathen phattheiboh chang ahitauve, ati diu ahitai. Kathu banga nachon uva, kadanthu banga nanit uva, kaseisei nangai uva ahile, aluchanga napan ding u ahi, amei nahilou ding u ahi. Navaikon u jongle, nalolhit ding u, navailhun u jongle, napaipeh dimset set a in nalhun ding u ahi, ati. Sopite ho, itobanga vangpha kihi tam, hiche som a khat peh kiti hi na. Chuchu hi Pathen in nang le kei a dinga bank eihonpeh u ahi, khat te. Mission story a jong nasatah in isei tauvin, som a khat pe ho itobanga nasa hitam, phachom hitauvem ti ho jong tamtah sei ding aumin ahi. Hijongle achenchan in sei jou thei pon, som a khat hi nang le kei in kitup tah a ichin tup ding ho khat chu ahi. Ole sopite ho, vannoiya sana dangka jouse aboncha kei a ahi tin Haggai bung 2 chang 8 chun asei in ahi. Vannoi leiset le sunga thil jouse Pakai ahin, leiset le sunga chengte abonchauva Pakai ahi ti chu. Gamsung khopi sung, tuni hin igamsung ho hi Pathen a ahi ti kigeldoh talouvin, tolthana, guchatna, kinahna, ki-engkalna kimang gam tan, Pathen Lhagao Theng cheng thei ding hinam ti jong hi igel u ngai tan ahi. Hijeh chun nangho vannoi vah nahiuve, ati bangin, tua mi hijat hin, eiho i hometown u hi, kitah tah a mi vetjui thei dinga ihung um teng tah uleh, Pathen gam ahina chu hung kilang intin, nagam u kakiledoh sah ding ahi, ati chu. Na, Daniel achang keiya Pathen a dinga aum in jong, nasatah in, nampi a dingin aphachom in ahi. Tunia mi hijat i um uvin, Pathen a dinga kitah tah a i um soh kei uva ahile, i gam u jong kiledoh intin, Pathen gam hung hi ding ahi chulai. Pathen lungdei, Pathen lunglhaina nam mite i hung hi thei ding u ahi. Hijeh chun i poimo mama jeng uvin ahi. Miten tolthahna, guchatna, drug bolna in mang jongle, eihon vang Pathen thil phabolna a mang ding ihiuvin ahi. Mi lungput put put ding ihipouvin ahi, ti hi tunin i seidoh nom uvin ahi. Ole, chulai hin, hiche in building ho hi i vet a le hoi mama jeng in ahi. Hiche building hi ka vet le Hezekiah ka geldoh in, Hezekiah thusim chu chomkhat hin sei leng, hiti hin akimun ahi. Hezekiah chu adammo tan ahile, thi dingin alum tai. Chea chun Pathen koma atao tan ahile, ipi ti tam sopite ho, i hetsah ma bang uvin, kum 10 langa Pathen in nadam kit ding ahi, ka jop pen ahi ti chu aseipeh tan ahi. Ale ti chun Hezekiah chun atahsan kit thei tapon, Pakai, kum 10 langa neidamsah kit ding chu katahsan thei dinga chu, ipi ham khat nei vetsah in, nei hetsah in ati tan ahi. Ahile chuphat chun Pathen in, niliam khu kamachon ding ham, ahilouleh kanungchon ding ham, tin adong tan. Ahile Hezekiah chun, kimachon hen lang hile miten angaina dan ahi ti ding ahi, Pakai nungchon in atin. Nisa hilai hung geisa chu anungchonsah in ahi. Chulai chun sopite ho, Babylon mite ho chu achehnau sang mama tan, vanlam chanchin ho jong ana jil u hitan tin, mithiam, mithiam ho chun ahin sui tauvin, iti hitan vo tuni hi, nidanga um kha ngailou, nisa kinungchon kiti chu kidang tave o, iti hidam ti chu scientist ho ti tau diuve. Chuho chun ahin khol tauvin ahile, o Israel gam a Hezekiah lengpa in adamdoh kitna thu atahsan lal jeh a, Pathen thilbol theina ahi, Pathen koma nisa nungchon dinga kihouna thu lhon ahi ti ho chu ahin jao ahitan ahi thuthang a chun na. Chuphat chun Babylon mite ho chu, miching ho chu ahung tauvin, Hezekiah koma chun, O Hezekiah, tin, a in chung a hung lut tauvin, thilsoh umdan a Pathen pao thilbol thei dan ho chu jahnom a interview bol a hung ahiuvin ahi. Iti le na Pathen pao chun nisa chu anung tol jeng thei ham? Keiho ka Pathen u chu nisa ahi a, ka Pathen pao chunga thuneipa chu itobang ham ti chu hetnom a interview bol a hung ahiuvin ahi. Tichun ipi ti tam tile, ahung chun Hezekiah lengpa chun, Pathen in adamsahna ho ana seipon, Pathen thilbol theina ho ana seipon, Pathen in angailut dan apuihoina ho, Pathen chu ana choi-an tapon ahi. Ipi nabol tam ti ahile, anei agou ho, asana adangka ho chu veuvin, chi kasana, chi, kagou ho hi ti chun avetsah le tan, Pathen chu ana tahlang tapon ahi. Sopite ho. Ahile ipi ti tam ti ahile, chuchun Babylon mite ho chu mi hausa, mi bolthei, super power hiding dan ahiuvin chulai a chun. Chulai a chun amaho chun Pathen lim le mel amu theilou phat u chun, asana adangka ho jong chu avelel tauvin, hiche ho hi nikhat le kilahpi le phante, lhomcha khat ahiuvin chu ahi ti chu lungthim thangsetna ahin nei tauvin, tichun akile tauvin ahi. Ole ipi ti tam ti ahile, themgao chu ahungin, Hezekiah lengpa, nanei nagou hi Babylon gam a khatvei tengle kitol ding ahitai, tichun thu ahung sei tan ahi sopite. Tichun, kum ijat ham khat jou chun, Babylon khopi a, temple chu kisuse in, sana dangka ho, houin sunga, khonung ho chan keiyin chun Babylon a akitol tan, tichun Babylon in ahung la tan, Jerusalem chu alhu tan ahi. Khatte ho hiche la kona jildoh ding chu ipi ham? Til laiyin Christian te ina kitiuvin. Hindu, Muslim ho, hilai a milim ho hon aja, eina ja bol ahi. Eiho, Manipur context in kisei hen lang hile. O, amaho chu beri khaini chang na lou Christian ahi, mi phate ahiuvin tia eina ja bol mama jeng u ahi. Hiti chun phat hung che, hung che in i umdan, i character lou, i lifestyle lou chu kitah louna, ahilouleh mi ginum louna in hinkho in mang tauvin. Kitomona jeng le kisattona jeng, gal jeng in hinkho hung kimang tan Pathen chu i tahlang thei tapouvin ahi sopite ho. Ti hin kasei kit le, mipin nei ngaidam un lang. Min i lim le i mel uva Pathen amu talou jeh chun, i chondan, i khandan uva Pathen amu talou jeh chun, i kitahna um talou jeh chun, cholo hi suhmanga gamlah pi ding ahi ti hi hung dan a kahet ahi kate ho. Hezekiah lengpa chun Pathen ana tahlang tapon, athil nei le gou ho ana tahlang phat chun aduchat pi bang uvin. Tunin jong Pathen i tahlang thei tapouvin. Hijeh chun i gam i go ho lentah tah ho hi, milim ho hon aduchat u ahi sopite ho na. Hitabang hi um thei ahi. Hijeh chun tunia eihon la i jil diu chu, kitah tah a Pathen thusei hi i jui uva, i chintup diu hi apoimo ahi. I lim le mel uva Christa mel kilah ngai jin ahi. Solchah Paul chun, nangho lim le mel a Christa mel a kilah masang sea kadalhah lou ding nahiuve, ati ahi. Tunia eiho i lim le mel uva Christa hi kilang hinam ti hi i kidoh u ngai dan ahi sopite ho. Semphat ding atam mama jeng ahi. Suhdih ding atam mama jeng i houbung sung uva hi. Paimang ding tam mama jeng in ahi. Khatte ho, hapan u tive. Khovah ding kon ahitan ahi. Ole. Tunia ipi jeh a drugs i bol u ham sopite ho? Ipi jeh a kani i bol u ham? Ipi jeh a ganja i bol u ham khatte ho? Kipopset jeh ahi. Alhangpi ahi na. Pathen in neh ding khop pep pep eipeuvin ahi. Thinglhang nai toh jongle kihing ahi sopite ho. Mi ahin thei le ipi dia kihin moda ding ham? Chu jouse hi kipopset jeh a chu chu hung kiboldoh ahi. Bible in Timothy thot khatna bung 6 chang 8 chun ipi asei em tile, hijeh a chu neh le chah nichen ponsil inei u le, eiho dia lhingset ahi jenge ati pa hi apply ibol thei lou ahi, sopite ho. Chulai hin kipopset da, sum ngailu hi helouvin, sum ngailu chun setna tamtah apuilut in ahi. Sum ngailu ho chun atopna le thina apuilut ji chu. Hijeh a chu tunia drugs kalval kibol ho, kani lei kibol ho, government aphal lou lou kibol ta. Houbung jong kiphal naisai lou. Ahivang iti ingam deu deu, ingam deu deu jeng tauvin. Pathen mitlai ikhoi deu, ikhoi deu jeng tauvin. Eiho di ikisa cheh cheh uvin. Ahivang Pathen alunghang cheh cheh tan ahi. Chu jouse hi sopite ho, Pathen Lhagao Theng ikithum ngai jin ahi. Nidang laiya watchman ho chun, khonga pa, sentry ding pa chun, danger ahung a le ana sei jin ahi. Tunia worker ho, houbung lamkai ho sei hi, khonga pa dinmun a chu ding ahi ve. Hitabang thil phalou jouse houbung sunga pailhah angai tan ahi. Ane adon ho, aleibol ho jouse jong hi, tunin ipailhah lou uva le nang mama kei maman agu ineh thotho ding ahi sopite ho. Hiche hi Pakai kamchang a ilah diuvin katem nom uvin ahi. Hijeh a chu achaina hung hitan tin, achaina pen a gospel kipana thupha ching ihiuve sopite ho. Nang het chu midang in ahepon ahi. Eiho het hi midang hon ahepon ahi. Pathen in eiho hi gou chinga gospel chingtup dinga eikoudoh u ahitan ahi. Pathen thilpeh chu Seventh Day Adventist khat chu chapang cha jongle thu het chu midang ho sanga sang jo mama ahi sopite. Tunia nang nache dehset jeh, nathip dehset jeh, kache dehset jeh a Pathen thu ihet u ahipon, Pathen thilpeh ahi hiche hi khatte. Hiche a chu hiche ichin tup chah khe dingu angai jin ahi. Nalhacha pan, Isaiah bung 60 chang 12 a chun, Pakai lhacha pang nomlou nam mite chu mangthah dingu, akeu hel a kilhah ding ahiuve ti ahi. Tunia Jesu Christa nang le kei a dinga ahinkho phalpa, eichodohpa, cha le nao eipeh a, nei le gou eipeh a, tuni chan geiya lhakang louva eikoipa Christa chu ama na itoh lou ahile, keu hel a kilhah ding tina chu ahung hitan ahi. Sopite ho, sei ding tamtah umin ahi. Hijongle lamhil inei u chu Bible hi ahin ahi. Pastor a kingap thei ahipon, tengle evangelist a kingap thei ahipon, church leader a kingap ding ahipon, Bible seipa hi jui thei dinga idilsuh uva itao ding u tina ahi khat e. Christa hung vah ding ahitan ahi. Igouchin u hi gospel ti ahi. Kipana thupha seiphong le jongleng kei dia kisonna hi dehpoi ti chu solchah Paul in, kacham louva na eikisol ahi. Jesu Christa ngailutna chu inei tah jeh uva chu ibol teitei diuva Pathen in eilhatdoh u ahi. Police a kipansah ho khu mo a lo kimohpeh meimei dinga kipansah ahipon, duty kipe ahi khat e. Hijeh a tunia Pakai Christan achohdoh, achate nang le kei hi imopohna lentah um ahi. Chuchu ipi ham tile, gospel kipana thupha lhangsam ding le hiche thu banga hingdoh ding, vannoi salvah dinga chu Pathen in eingansei u ahi. Amen ti thei diu ham? Hichepa hi kum ijat ham khat le masanga chu isei thei kit talou diu ahin. Tujan in lungthima thulhuhna kijen tah la a, kei jong khatvei le kahinkho tuimei le pahcha tabang ahin. Thi ding kahi, kathi kapeh in Pathen toh kichamna nei inge kati. Kei jong kachangkei hijongleng, hoilai kachangkei khosa jongleng, Pathen a dingin pang kati tia lungthim inei diu hi apoimo lheh jeng tan ahi. Hijeh chun Bible chun Mark bung 7 la chun ipi ana sei em sopite ho? Hiche phung mite hin akamsung un keima eichoiyan u, akamsung un keima eipahcha, eipahcha uve. Alungthim u le kei a konin gamla tah ahi, ati. Hichu ichan khah louna diuva chu khatte ho, tunia hi kitah angai tan ahi. Gouching phatah ihi diu angaijin ahi. Vannoi gamtina cheuvin lang kipana thupha gaphong uvin, ati chu. Kei, hijeh a chu keiho Christa dinga palai kahiuve tia solchah Paul in ana sei. Hijeh a chu palai ho chu kitah angai hi, gam palai ho, ambassador ho khu agam pumpi thakhel a gading ji ahiuvin ahi. Eiho jong van palai ihiuvin ahi. Van citizenship, van mite umdan tho a leiset salvah dinga eiho hi eikikou doh u ahi. Hijeh a chu van palai thei hina em sopite ho? Mite mu vetton thei, vetjui thei ihina em ti pa hi, ithuhil toh ichondan hi kitoh hinam ti pa jong hi ikikhol u angai tan ahi. Sopite ho, sei ding tamtah umin. Ole, ipi sei kit tam ti ahile, keiman kipana thupha hi kajumpi poi, ijeh inem itile hiche atahsan jouse ahuhhingna ding ahi. Adventist nahi hi najachatpi ji am khatte ho? Ka experience khat sei leng. Khatvei chu lekha kajoh laiyin, lekha hi 2000 man ahin. Chuchu kei hi min eilungset jeh a, 100 khat a eipeh u, nang kijoh in ati. Ahile chuchu kaga joh tan, 2000 a kajoh chu khatpa hin, asakhao a sum aladoh ahitai. Ahile, ipi houbung nahim tin, Seventh Day Adventist kahi tia ahile, ai, kanom hi tia kile la ta chu. Na, kei sum kachan ta chu. Chua chu kache kit nai men Seventh Day Adventist nahim tile, kasei ngam behseh lou hita chu khatte ho. Kijacha thim tan a, sum kimu lou khan ti kiti ji a chu. Hitobang chu mi jousen ito diu jong katahsan chu khatte ho. Tua hi kipana thupha hi kajachatpi poi ati chu. Adventist hi sei ngam u hinam khatte ho, aphalam a kati hi. Mi toh kidouna ding le kinelna ding kati poi na. Amavang, adihtah phong ngam, kei kahi ti ngam thei dinga ipan u ngai ahi. Hijeh chun jou teng tah le hin, Sunday law hung suh a nang hile, iti diu ham, hansanna Elijah lhagao chu ichan u ngai ahi chu te. Hijeh chun, hat in lang hangin, kasol louva nangaito ham, tin Joshua chun akimun ahi. Ichan diu hi, van khopi a ichan diu hi, tamtah aumin ahi. Tun tampi chu isei chen thei pouvin, thina umtalou, kana umtalou, kikhanna umtalou. Lunghem puldouna umtalou gam a chu ichen diu hi chu la em, eiho chu na. Hichu kinepna chu inei jing ding u ahi khatte ho. Tu, insung mite ngaitah tah in eidalhah uvin. Ikinepna niu chu Christa hung ni le khatvei le ikimuto kit ding u ahi. Hichu ikinepnau, ingaitah tah ipa inu, ichate, ipi ipute ho, ijite ho, molem tamtah um ahi. Hiche ho chu kinumu kit talou ahi. Ajou le ho jong chu ikikhenna hung um kit ding ahi. Ikimu kitna diu chu Christa hung le bou ikimu kit diu ahitan ahi sopite ho. Hiche le dinmun a ding ihi jeh uva chu, tu kiti kitah thei lai a ikitah uva, Pathen natoh thei lai itoh tei diu hi Pathen in eikounau ahi. Ole, akiphat akichai tan, jongle chin sei jou hamham gong kating. Hia chu tuni hin sopite ho, church khat ihinauva kilungto ngaitan, tohkhom angaijin. Mrs. White in worker ho le member ho hi twi le nga abah teng ule kipa thu hi kisei phung jou ding ahi. Worker ho le member ho hi akidou chat chut uva natoh machal lou ding ahi kate ho. Hia chu kisupport to angaitan ahi. Kingaidam to angaitan ahi, ihat theina ding uva na. Total member involvement. Thilsoh umchan ho iveuvin, Charlie Kirk thu ho jong, ipi ama jong kikap li ham, ipi ham tile, tulai chu nikho, Noah te nikho lai bang hiding ahi, ati in. Tia chun Sodom le Gomorrah khopi tabang chu hiding ahi, ati in. Tabang a chu vannoi leiset hi pa le pa kikoi, nu le nu kikoi ho nasatah a sei jeh a chu dou atu ahi sopite ho na. Man Sabbath aman ahi ma jong hin. Hitabang chu hi vannoi leiset hi akichai ding kona um hitauvin. Eiho Seventh Day Adventist hi World Headquarter ahi in. Ichepeu chu ipi ham iti ahile, Pathen dan som hi nasatah a ichepeu ahi. Hiche dan som lah a chun eihon cholngah ni imang uvin, mite hon athokit ni amang uvin. Hiche chu aselai semphapa nakiti ding u ahi tin. Eiho hin hiche mite nasuhset lai chu isemphat ding u tina ahi. Sopite ho, i duty u len a len ahi. Gospel kipana thupha lhangsam. Adihlou lai semdih, aphalou lai bolpha ihi ding u ahi. Ole solchah Paul chun, kipana thupha seiphong le jongleng kei dia kakisona ahi dehpoi, kabol lou khoh kachunga eikisekhum ahi. Tunia hi Pathen ngailutna jal a Pathen natong dinga Pathen in eikoudoh u ahi. Na, baptisma chang jouse gospel kipana thupha lhangsam dinga Pathen in eikou u ahi. Ole Jesu Christa hung ni le insung mi kikim a i um theina diuva, tu phat chomcha i um sung uva hi kitah tah a i tahsa u vekol ding le i nei i gou ho Pathen lungdei a vesui ding le, tengtah le, soma khat phatah tah a pe ding le gospel kipana thupha phatah tah a chingtup a vahsah dinga Pathen in eikou u ahi ti hi tujan a i seinom u ahin, hijeh chun sopi u le naote, nu le pate ho, hia chu i hinkho u ahin, i talent ho u ahin, i nei le gou ho jouse toh i bon uva Pathen cha ihiuvin ahi. Hiche geldoh utivin, tu i masang uva tua i khompi a kona inlam kile ding hitauvin, mansah jeng louvin na, i thingpoh nau, i gamche nauva jong, i gari chungto nauva jong Adventist kahi, Pathen cha kahi ti geldoh jinga, khompi i nei kit tah a seuva dai dingin i hinkho uva hiche apply bol ute ti hi kaseinom ahi. Hichun tuni jan in, thu tamtah jong kiseinom jongle phat adai talou jeh in, i umna cheh uva Pathen in i umpi uvin tin, lolhing utivin, tahsa le lhagao va, i umpi cheh u hen lang, thusei nau jong Pathen in iboncha diuvin phatthei eiboh peh tauhen o. Kipah e.